mafuta faatasi i lenei olaga. Tau toalua i matou, o a mea matou te faatinoina, ia fai e tusa ma lou finagalo, viia ai pea lou Suafa, nei e oo i le faavavau, faavavau lava. Amene. Tatou mulimulitai pea i le tatou polokalame, o le a tatou pepese, pese 143. 143 pese, a maea le pese, ia ona saunia lea e le Susuga i le Aoao ia Poao Seti ia tatou talosaga. O le pese saunia. Alleluia. O a tatou talosaga, tatalo faafetai, faatoesega, ma tuu atu o tatou manao i luma o le Atua. Tatou ifo ma tatalo i le Atua. Le Atua silisili ese lo matou Tama, o lau afio o le pule aoao i mea uma lava. E oo lava i le tagata na e faia e avea ma tausimea o au galuega mamana. Faafetai ua e taitai mai le soifua o lau auauna faifeau ma le faletua, lau aufaigaluega galulue, aemaise o aiga, uo ma e masani, ina ia faataunuuina la matou faamoemoe i lenei afiafi. Ua e silafia lava le Atua le ala o lo matou potopoto mai, si o matou molimauina o aso fiafia o si o matou tina matua, ua amia ona o lau valaau paia. Faafetai Tama, aua e le o so matou loto, a o lau lava afio, aua e leai lava se tasi e mafai ona tu ma tetee atu i lau pule faitoatasi. Aua o lau afio na e aumaia, o lau afio foi e te toe aveeseina. Faafetai i au meaalofa o le ola ma le malosi, aemaise o au tofiga na e faaaogaina ai lau auauna nei, a o soifua mai o ia i lenei lalolagi. Faafetai le Atua i le ala ua aumai, ua uma ona e faataatia matou te tau atu ai i le ola e faavavau, e pei ona faatinoina e lo matou Alii Faaola. E ui lava la ina matou faanoanoa, a ua faamafanafanaina i matou, aua ua matou iloa e tele le avanoa i le maota o lau afio i le lagi. Viia lau afio, e ui lava e le taligofie ituaso faapenei, ona o le mafutaga motusia, ae matou te talitonu lava ua maea ona e saunia le nofoaga tumau mo lau auauna. Faafetai Tama i lau tausiga malu i lo matou ola, o au tamaoaiga ua faatamaoaigaina ai o matou aiga, nuu ma si o matou Ekalesia. Faafetai mo au Afioga Paia, e le uma lona aoga, faatonutonu ma aoao mai pea lo matou ola. Viia lau Afio i le galuega mana o lou Agaga Paia, lo matou fesoasoani sili i le tele o taimi matou te faavaivai ai. Silisili la matou faafetai ona o le soifua ofoina atoatoa mai o lou Alo pele e toatasi o Iesu Keriso, ina ia faamamaina ai a matou agasala. Ia tumau pea i lau afio le viiga uma lava, mai le vavau o aso uma e oo i le faavavau. Le Atua amiotonu e, matou valaau atu ma le agaga faamaualalo, tautino o i matou lava o tagata agasala, o tagata e o ese soo ma lau afio i le tele o taimi. Le Atua e, se i e alofa mai, faamagalo mai i matou uma. Matou te tuuina atu lau auauna nei, ma ni ona faaletonu, a o soifua ai o ia i lenei lalolagi. Se i e alofa mai ma faamagalo i lau auauna, a ia avatu o ia i le mafutaga mafanafana ma lau afio. Leai lava se isi e tonu ma atoatoa i ou luma le Atua e, o lau afio foi e te silafia mea uma, e oo i le tagata lilo. Ua matou aioi atu, le Alii e le Atua e, ma le agaga faamaualalo, avea le toto paia o Iesu Keriso na faamaligiina i luga o le satauro, ina ia faamamaina ai i matou uma. Aoao mai pea lau afio, ina ia matou iloa ona salamo moni, ma fulitua i le leaga ae loto atu e faia lou finagalo. Le Atua faafofoga tatalo e, o lau afio lava e malie ai o matou manao i mea lelei uma. Faamanuia mai lau afio i la matou tapuaiga nei, amata mai lava i la matou taitai, lau auauna faifeau ma le faletua, lau aufaigaluega galulue faapea aiga, uo ma e masani ua mafai ona matou faatasi. Ua e silafia le Atua e lenei aso ma lo matou faamoemoe. i sauniga o lau auauna nei, lo matou tinā matua, matou valaau i lau afio. Faamamalu mai ou aao alofa, ia i ai lau faamafanafanaga sili i aiga ma fanau, faanoanoa, faapea uo ma e masani, aemaise o le matou Ekalesia. O nisi foi o tagi mai ala, ua le mafai ona lava mai, ia i ai lau faamafanafanaga mo i latou uma. Ua matou valaau foi le Alii e, o e uma o lo o moomia lou fesoasoani, ona o mafutaga ua tala e le oti, faamaise lou agaga ia te i latou. Matou tatalo faamanuia i aiga, uo ma e masani, o e ua alolofa ma agalelei, aua le faamoemoe o si o matou tinā matua, ia i ai au faamanuiaga ia te i latou. Ua matou tatalo fuafuaga o totoe o lenei aso, faamanuia i la matou faatofa atu, ma ia tumau mai pea lou agaga faatasi mai mo i matou uma. Se taimi matou faalogologo i lou fetalai mai, o au upu folafola, ia uluulu i loto ma agaga, ma ia maua atili ai le lototele ma le mafanafana moni mai lau afio, aemaise o aiga ma fanau. Faamanuia mai lau afio pe a taape lenei potopotoga, ia taitai ala pea lau afio i a matou faatinoga uma, ina ia iu ai mea uma i le faasilisiliina o lou lava viiga e faavavau. O matou tatalo lea le Alii e, e ala lava i le suafa mamalu o Iesu Keriso lo matou Alii ma le Faaola. Amene. O le a tatou toe pese i le Atua, Viiga e 71. 71 le viiga o le Atua. A maea le pese lea, ia ona tuu atu loa lea o avanoa mo a tatou molimau. Thank. Ia, o le taimi lenei o tatou molimau. O le avanoa ia, ia, sui o tatou aiga aemaise foi o le tatou aulotu, ia, po o ai lava e fia molimau e tusa ma le soifua o le tatou tina. Ia, aumaia ma tala mai aao. Ia, i le i, Ua faafetai e tusa ai ma lenei ituaso mo le avanoa. E ui lava na lutia i puava ae mapu lava i aao o le tatou Alii Faaola. E muamua ona ou faamalulu atu i lau Susuga i le Taitai o le Sauniga, aemaise lou Soatau ma le mamalu ma le paia o le Ekalesia i le tuai o le tatou taimi. E moni a au, pau le mea faamagalo mai lenei aiga pe afai ua i ai se sasi i le amataga o le sauniga o le tuafafine. Ae ua ou tulai, tatou aiga, tatou taimi lenei, molimau i se mea aoga. Aua e te molimau ia oe ae molimau ia le tatou tuafafine po o le tina lea, pei o le ala lea o lou tulai. Molimau mo Luisa, ae aua le molimau mo Tauamaa. Aua o le tele lena o lea e i ai i le taimi lenei, o le molimau ia, ua fai le molimau, tia, tu le tagata la ua maliu, ae molimau ia ita. Ia ma le faaaloalo faagasolo mai faamolemole, ua alu le tatou taimi. E muamua ona momoli atu le faafetai i le Susuga i le Taitai faapea le Soatau. E momoli atu foi le faamalo ma le faafetai i le tatou Ekalesia e o uo ma e masani ua faapea ona tatou faatasi ai foi i le toe sauniga o le tina i lenei afiafi. Ae lei ona motu o le pa ua iloa lou nei tagata. Ia atonu e i ai nisi o le Ekalesia ua masani foi ma iloa lou nei tagata i tamafanau a le Ekalesia. Ia, o au o le ulumatua o le tina lea. O lou igoa o Talilai. Ia ua tulai i lenei afiafi, ia o maua lea ma si ou afafine lea na ma malaga faatasi mai, ia, ma te auai mai i le toe sauniga o le tina. Ia ua tulai lenei afiafi, ia, fia fai foi sina upu mo sina molimau e uiga ai foi ma le mafutaga ma le tina. 1972, ia o le tausaga lea na ou fanau mai ai i lenei lalolagi, fanau ai au i le tina nei. Ae o le ma mafutaga ma lou tina, ia, e i ai nisi o mea sa tupu i le ma mafutaga ma lou tina, ia ona o le mafutaga o lou tina ia ma lou tama sa faapea ona... O lou tina e faapea ona motusia le mafutaga ma le matou tama. O matou e lua fagunuga a le matou tina, e ese foi le matou tama. E toatolu matou, o au e ulumatua, e i ai ma si ou tuafafine lea e i i, ma le alii lea o Apelu. E toatolu matou. Ia, o isi vaega lea e i ai faailoga, e ese foi lo latou tama. Ia, tausaga e 1978, ia o le tausaga lea ou te iloa na motusia ai le mafutaga a si ou tama ma matou tina, ia faapea ona toe aiga atu lou tina i se tasi foi o tama e pei ona i ai le isi foi uso ma tuafafine. O le ma mafutaga la ma lou tina, e tele lava taimi e ma te mafuta ai ma lou tina. E i ai isi taimi ou te alu ai i tua, a ma feeseeseai ma lou tina, pe i ai se mea e faaletonu e le fiafia ai lou tina, ia ona ou alu lea i le mea o lo o i ai lou tama, aiga o lou tama. A o le taimi na motusia ai le mafutaga a lou tina ma lou tama, sa faapea ona tausia au e maua ma si ou tuafafine lea, e matua o lou tina, faapea ona faateaina i matou ma tausia mai i matou. E i ai foi la taimi matou te o ai i le aiga o lou tama e matou mafuta ai. Ia o lou tina o se tina e alofa, alofa tele ia matou, aemaise lava au, maua lava mafutaga ma lou tina, tina e alofa, tina foi e tele ni taleni faapea ona tuuina ai e le Atua ia te ia, tina e lelei i mea tau fomai, fofo mea tau tina faapea le fanau, ia ma nisi lava taleni o si ou tina e faapea ou te iloa na ola mai lava ma ou vaai ai, ia, tele lana auaunaga i fesoasoani i nisi foi o tagata, tina ma fanau. Ia, o le ma mafutaga foi ma lou tina, ia, tou te iloa pe ua... O le afa o lou olaga na ma mafuta ai ma lou tina, ia pe po o le afa foi lea o le tausaga lea na ma valavala ai ma lou tina. Ia, pei o si au molimau lena e uiga i le ma mafutaga ma lou tina. Ae ou te alofa tele i si ou tina, o se tina foi e faapea ona toaga i mea e fai a le Ekalesia i vaitaimi a o matou mafuta ai i inei ma tautua ai i le Ekalesia nei i Vaitele Uta i le amataga mai le faavaeina o lenei Ekalesia. Ia o se tina foi e tau lalamua foi i mea fai a le Ekalesia nei, pei ona amata mai ai ma faavaeina lenei Ekalesia i totonu o Vaitele Uta. Ia pei o si au molimau lea ma si ou taumafai lea i lenei afiafi e uiga ai foi i le mafutaga ma le tina nei. Ae alofa le Alii tina, ia maua sou nofoaga mau i le lagi. Atonu tatou te toe mafuta i se aso. Ia atonu o se molimau puupuu lea ua mafai ona ou faia i lenei itula o le afiafi. Ae manuia tele lau Susuga i le Taitai, le Sui Taitai, ia faapea le mamalu o le tatou Ekalesia, ia e foi ua faapea ona tatou faatasi ai i lenei itula afiafi. Manuia tele le tatou afiafi. Faafetai lava. Ia, faafetai lava mo lou avanoa. E muamua foi ona momoli le faafetai i le tama le susuga i le faifeau ma lana soatau mo lou avanoa. Ia, o lenei itula o le a fai sau molimau, aua e le umi sau molimau. Ia, ae le i faia lau molimau, ia e ao lava ona faailoa lou nei tagata. Ia o au, o le lona lua o le fanau a Luisa, o lou igoa o Tina Talelaai Samuelu. O lou tina, na valavala le ma mafutaga ma lou tina i le 1988. Lea la e oo mai i le taimi lenei ua uma le ola o si ou tina, ma te le i toe feiloai ma si ou tina. E ma te feiloai i luga o le telefoni. Mom, faamagalo sou sē i le ta va. Ou te alofa tele mo oe si ou tina, aemaise o si ou fanau o lo o auau i nuu i fafo. Ou te iloa ua e alu e le toe maua se ta mafutaga si ou tina. Ae o le matou tina, e le toe faamalaulauina le soifuaga o le matou tina. O se tina e alofa, o se tina e galue i totonu o lana ekalesia. O le tausiga foi a le matou tina ia matou, aemaise o matou fanau le mafuta i inei, o se tina e alofa. A ma talanoa ma si ou tina i luga o telefoni, e pau lava lea o le mea e manao ai si ou tina ia au pe a vili atu. Tina, fai atu, ia mum, aumai se ta tupe. E pau lava lea o le mea fai atu, mum, e toe alu e tala tupe ua le mafai ona e toe savali. E pau lava lea o le mea e fai mai ai si ou tina, aumai se ta tupe e faatau ai sau meaai. Ia, ae talanoa foi si ou tina, pe a talanoa atu, e malosi lava le talanoa. I taimi ia o talanoa si ou tina, e le i toe mafai ona toe talanoa si ou tina, ina ua maea talu ai nei, ia ma uma ai lona soifua. Pe a fai atu, e le umi sou mafutaga ma si ou tina. E pei o sau molimau puupuu lea i si ou tina. Ia manuia tele lau malaga mum. Alofa tele mo oe. Love you mum. Faafetai lava mo le avanoa. Ia, ua ou tulai foi se i fai sina molimau e ala i le mafutaga ma le tuafafine. Pei o ia e le matua ia i matou, ia e le o sau le tasi, ia o au o le lona fa. Atonu tou te le o vaai i le ata na e alu atu ia te au, ia o au sa tele ina ola le aiga o le matou tama, le mea sa i ai. O le Na ou sau i le taimi o le Koviti lea na poloka ai nei, ou sau ou vaai i le tuafafine ua amata ona faaletonu. Ae tusa i lau vaavaai po o le 2014 na amata ai ona mai Luisa. Ae pei o le taimi lena na ou oo mai ai matou feiloai ua amata ona mai. Ae ua ou te i i lou faalogo mai, ia ua aumai i tua Luisa ua leaga ai se togafiti. O peitai faafuaseia lau sau na totogi atu lava e lau fanau i inei le pasese ou te sau ai. Sau loa ma mafuta ma si ou tuafafine. Ua ou vaavaai atu, ua sa tuu i le Atua, ia ae peitai, o le tali lea na aumai e le Atua, lea ua mavae le mafutaga. Lea la ua toe logo atu ua maliu, ia lea foi ua ou toe sau. Ae i le ma mafutaga ma Luisa, o au o se tagata e faamaualuga i lou tuafafine. Ou te faamaualuga i lou tuafafine. Ou te manatua lava le ma mafutaga, ae o le matou tina foi, tele mea ou te faamaualuga ae au mai ai le matou tina ia te au. Ma mafutaga. E le o molimau i le taimi mulimuli o fai le matou falesa, sa ou fasia ai le atalii ia Talialai, a o fai le galuega a le falesa. Olo atu i le fale ae fai mai Luisa, ma misa leaga ma si ou tuafafine. Na ova au upu na faia i lou tuafafine. Ae oso mai foi le tina ma au. Pei o le mea lea e lagona ai lou mafatia. Ina ua ou sau ou tilotilo, paga lea, sa tuuina atu i le Atua. Ou te talatalanoa foi i le fanau o lo o i Niu Sila, talanoa foi i le fanau sa mafuta ma Luisa, ia tatou malilie o le tali lea. E le tele sau molimau, ae pei o le molimau lena o le ma mafutaga ma le tuafafine. Ia, o nisi mea na ua taua mai e le fanau a Luisa, ae o le ma mafutaga lena ma le tuafafine, o se tuafafine loto maualalo, a o se tina foi o le tele o le taleni lea e i ai. O le soo lea o le matou tina, soo lea o le matou tina, aemaise lava mea i totonu o le Ekalesia e faamaopoopo. Pei foi o si o matou tina ua leai atu, e oo i le mafutaga a tina, o ia foi na te faaola tina ua maua i maitaga. O le taleni lena a si o matou tina na tuuina ia Luisa. Ia ae paga lea, ia, leai se isi o failoto. Fai mai le poto o Solomona, tagata e ola e iloa e oti. Tatou onosai ma tatou lototetele, fai le finagalo o le Atua. Ae faamanuia tele le Atua i lau susuga i le Taitai, aemaise lou soatau. Faamanuia le Ekalesia i le nofo a too o le Ekalesia, ia se i oo lava i le paia ma le mamalu o le Ekalesia ua oo mai ua asiasi mai, aemaise o aiga o si o matou tama e pei ona vaai atu i ai. Faamanuia le Atua i le tatou mafutaga. Faafetai. God is good all the time. E lelei le Atua, taimi uma. Vivii atu ia outou i le Alii, auā e lelei lava o ia, auā e faavavau lava lona alofa. I le suafa malu o le Iesu Keriso le ao o le Ekalesia, ou te ofo alofa ma ou faatalofa atu i lau susuga i le Taitai Muao ma lau Soatau. Faatalofa atu foi i le paia lasilasi o le Ekalesia ma le mamalu ua aofia potopoto mai i lenei afiafi i le sauniga faaleaiga o le tinā nei, o le uso, o le tuafafine, o se auauna i le Atua Ekalesia. Faapea foi ona faatalofa atu i uo ma e mamae ua potopoto mai i lenei itula. E ao pea ona motu le pa ua silafia e le mamalu o le tatou potopotoga i lenei afiafi. O lou igoa o Toafailagi Leau Elisaia Patu Tele Salafai. O lou igoa puupuu o Toafa Isaia o lo o malaga ai nei i so o se atunuu mamao. O au o le pele o le tuagane laitiiti lea o le tuafafine nei o lo o taoto mai nei. O le pele foi lea o Luisa, o lona tuagane lenei e tulai atu, po o lona uso foi. O lona uso matua lea na uma atu nei, ia, o ia lena sa fai atu foi sana ia molimau, laua mafutaga. Ae ese la lau molimau i le maua mafutaga ma le tuafafine nei, mai le matou mafutaga mai i Vaipapa, pei ona silafia e lau susuga i le Taitai o le Sauniga ma nisi o vaega o le Ekalesia, nisi o maliu sa fai i totonu o le Ekalesia i Vaitele-uta, ua mavae atu i tausaga ua tuanai atu, tele o tagata Vaipapa ua tanu i totonu o Vaitele-uta. Ia, mo le tou silafia, o matou foi sa matou feola mai i totonu o Vaipapa Plantation po o le Farmers. Na ou ola mai, ou fanau mai le 1968, taimi o le Valentine Day. Ou te ola ae, o se mea o le 16 po o le 17 na o tausaga o le tuafafine nei. O Luisa, sa tausia foi au. Sa fai foi ma baby sister foi i le taimi o matou matua, a o feagai matou tinā ma le matou tamā i feau ma galuega i totonu o Vaipapa, o faatoaga o le Uesetete, aemaise totonu o le Ekalesia. O matua o lenei tinā, o le tuafafine nei, o lona tinā, o Lesa Soka. A o le matou tamā, o Talilai po o Puavasa Elisaia mai Patamea, Tapueleele i Salafai. A o le matou tinā, o lona aiga e sau mai Satitoa i Aleipata ma Samusu. Ia, ou te molimau atu i le matou mafutaga ma le tuafafine nei. Ina ua ou tuputupu ae i totonu o le matou aiga, ou te ola ae po o se mea o le 6 i le 7 ou tausaga, ua fai le aiga o le tuafafine nei. Sa nonofo ai ma le tamaloa e saau mai lalo i Mulifanua, pe i ai le fanau lea na uma atu, le ulumatua ma le lua ma le tolu ma isi vaega o le fanau i lalo ifo. I le matou mafutaga ma le tuafafine nei, o se mafutaga mafana ma le mafutaga e faifai mea faatasi. O isi foi taimi, matou te feainai ai ma matou le fealofani ai foi i uiga lava o le olaga nei. Ia, o isi taimi ou te alu ai i le aoga, e faatonu au e Luisa ou te alu e fai sau lunch i le aoga po o sau meaai, ae ou te le i alu i le aoga. Ou te foi mai i le aoga i le fale, ua leai Luisa, ua alu, po o fea se mea o alu faigaluega ai, po o alu ese foi ma le matou mafutaga. I le 1973, 74, ua o ese mai isi o matou tuafafine, ia se taimi o i luma, outou faafofoga lea i le tolaulauina atu o matou tuafafine, o tuagane, o uso ma matou matua. A o lenei itula, o le mafutaga ma Luisa, o maua e feagai i totonu o Vaitele. O maua sa fai mai ai faatonuga a le matou tina, o lo o i ai le fanua nei. Matou move ese ma Vaipapa i le 1983 ma le 84. Na matou nofoia ai Vaitele Uta i fanua faatau i vaitaimi o le NPF, seia oo mai lava i le taimi nei. I le 1984, na malaga ese ai le tama o lenei aiga ma le isi ou tuafafine laitiiti i lalo ifo au. I le 1986, na ou faamavae ma faatofa atu ai si ou tuafafine nei ma ou alu atu ai i Niu Sila, ona o le naunauga o matou matua ia matou o i fafo e saili mai se manuia aua le atinaeina o le matou aiga. Ae nofo ai loa na o Luisa ma si ana fanau ma si ona toalua, lona lua lea e i ai le, o Luisa e lua ana faletama, faletama muamua ma le faletama lua. O le pei ona taua e nisi o le fanau tuanai atu, ia o le tala foi lena i lou nei tagata ma lou molimau. Ina ua ou alu ese ma Niu Sila i le 1986, na o maua lava ma lou tuafafine nei na ma o momoli au i le malae vaalele, ma te o lava i le pasi. Fai mai a ia, ta o i le pasi, e leai se tupe e totogi ai se taxi po o se taavale e momoli taua. Na te o lava i le pasi e pue le pasi i Vaitele Tai ma ma o ai i le malae vaalele. Na o ia sa taimi na ma faamavae ai ma le malae vaalele. O le upu a Luisa ia te au, Tofa a e malaga i o ma manuia oe ma maua sau galuega, ia e alofa mai ia te au ma lau fanau. O le tulaga lava lena sa taluai ai lava. Ia ou alu loa i Niu Sila toe faaauau ai au aoaoga. Ona o le tuafafine nei, e naunau lava e ave au i le aoga. Aua o lau aoga mulimuli sa ou aoga ai i Pesega CCSS i le 84, 85, ae ou te le i alu ese atu i le 86. O le tuafafine foi lea sa naunau lava e fai au pili aoga ma fai lau aoga. O lou alu ese atu, o i ina na valavala ai le ma mafutaga ma le tuafafine nei. Ou alu loa lea ou toe faaauau aoga i Niu Sila ma maua ai loa lau galuega ma fesoasoani ai i matou matua ma le atinaeina o le matafale ma tausiga o matou matua, aemaise o totonu o le Ekalesia i matafale o matou matua, aemaise o le tuafafine nei. Ina ua matou o uma i fafo, ae toe ai lava na o ia matou uma. O le agaga o matou matua ma matou i fafo, ia matou alolofa mai ia te ia, ua toe a o ia lea e i inei. O le ala foi lena na faaauau ai pea le matou mafutaga i le matou alolofa mai pea ia te ia, ua na o ia lea e faamuli ma vaai atu le matou fanua o matou matua i le taimi nei. O le molimau lena mo le silafia ma ia malamalama ai tatou i totonu o tatou Ekalesia nei i Vaitele Uta, ia aemaise le afio o potopoto mai. Ina ua alu alu le matou mafutaga, ua matou faalogo mai ua i ai se suiga o le tina nei, ua afaina i gasegase o le tino se i tulou, ua afaina lona tino, pei ona amata mai ona mai Luisa mai Vaipapa seia oo mai Vaitele, ae le i faateleina mo i aumai foi lele e le. Ae te i ua alu alu ua matou faalogo mai ua le ua i ai suiga o lona tino ma maua ai ma isi mai. O le tuafafine nei sa fai le latou matafale ma lona toalua, o latou foi sa faavaeina i totonu o le Ekalesia EFKS i Vaitele Uta i le 1988 i le o le silafia lava e nisi o le mamalu o le Ekalesia nei se taimi o i luma latou molimauina galuega a lenei tina i le faatoa tau amata o le EFKS i Vaitele Uta. O le molimau le puupuu lena mo lou nei tagata, e faamalulu atu le tatou Ekalesia, o le a se tou faalogo mai ma tou faafofoga i se tagata i lenei itula. O le a foi se tou silasila ma se tou tagatagai i se tautua faaleauau ma se tautua faalelava le tuafafine, o a ni sese ma ni agaleaga o le i totonu o tou mafutaga o le Ekalesia, aemaise o le mafutaga a tina. Ai pei e fai mai lava o ia o mafutaga a tina, e tu malosi foi lava ia i totonu o le mafutaga a tina. Ia tafi mala le malaga a le tuafafine nei, faamagalo le matou tuafafine nei po o le tina i se foi ma ni leaga i totonu o le Ekalesia, ia aemaise foi totonu o le matou aiga. O se molimau puupuu lea, tele foi nisi mea aoga e fia molimau atu, ia ae manumanu lava i le tatou taimi. Ia o le a mafolafola pea nisi molimau mulimuli aemaise o lona toe sauniga mulimuli i le Aso Faraile. I le suafa o Iesu, Amene. Ia, faatalofa atu i lau susuga i le Taitai, faatalofa atu foi i lou soatau i lenei afiafi. Faatalofa atu i le paia ma le mamalu o le nofo a Ekalesia, tautala foi ma le ava ma le faaeteete i lenei afiafi e fia molimau i le tina nei. O au, o le ulumatua o le toeaina lea na uma atu nei lana molimau, tuagane o le tina lea e taoto mai. Ia, ou te molimau lava au i le ma mafutaga ma le tina i inei i Samoa. Ou te le molimau fua i nisi mea i tua atu. O le ma mafutaga ma le tina nei, o se tina alofa, o se tina e i ai taleni, o le tina e ola uma i ona aao tamaiti Vaitele Uta. E fomai tamaiti, o le tina foi e faatosaga se i tulou. O Luisa foi, o se tina e toaga i le aufaipese i aso ia e tiga tiga ona iloa e Luisa e le lelei lona leo, ae alu lava e ogatotonu i nai teine talavou la e i ai e taulaloga ai se leo. Toa nofo lava Luisa ma le aufaipese, ina ua faalogo atu lava Luisa ua le mafai ona toe pese. Sa faiaoga sa foi le tina lea. E i ai le vaitaimi sa fai ai mea a le mafutaga a o i ai ia fou ma fumai. Sa fai mea a le mafutaga, e valaau le tina ia Fou i le item a le mafutaga lea o le a fai, e faasalalau mai le igoa o le suafa o le tamapii, ae moemoe mai le tina ia Peleiupu, o David Tua. E valaau Louise, ae moemoe mai Luisa. Pei o paga mamafa ia mafutaga a tina i aso ia. Sa fai taleni i lea po, ma sa manumalo ai le paga a Peleiupu ma le tina lea ia Luisa. Pei o nai tina ia sa ula pei ni tina e komi amio i aso ia i le aulotu. E oo foi i le tina ia Peleiupu, pei o laua ia e fai ma fai ai taliega a le Ekalesia i aso ia. O Luisa foi, e tiga ona tele tala a Siliaga ia Luisa i le alu i le fono, e le taitai. E malie lava Luisa i le fai o le la faataugutu ma Siliaga, ae ia alu a Luisa i le fono a le Ekalesia lea e usu ia Me. Ina ua amata ona mai Luisa, na ou sau ma feiloai ma matalatalanoa, faasoa mai foi ia te au. O le tala lea a Luisa ia te au, toaga loloto, fesili loa ma Luisa, e te alu i le fono? Ou fai atu i ai, ī. O le tala lea a si ou aunty le galo ia te au. Alu, faaauau lau taleni. O le a le taleni? Leai se isi e faamaopoopo ai ipu a le Ekalesia i o le fono. O taleni lea. E le galo ia te au lana apoapoai lea. Alu e mulimuli ou tulaga e vai, toaga le fono Noimalua, alu e faifeau e manuia ai lou olaga. Lea la, atonu e i ai foi taimi ou te le alu ai, ae le galo ia te au le faamalosiau o si ou tina ia te au. A ita foi Luisa ia matou fanau ona tuagane, e tuusao lava upu a Luisa. A o tua atu, o lo o afifi e lona alofa ia te i matou. Ina ua amata mai Luisa i le taimi mulimuli nei, sa ou oo atu i le falemai. Sa ma moe i le po muamua ma si ou tei ia Isaia. Ina ua ou fai atu i le taeao o le a ou sau i le fale, e aapa mai lou lima ma uumau lou lima, foliga mai e musu ou te sa, ona ua le mafai e si ou tinā ona toe tautala. Ona ou fai lea, ou te toe foi atu. Ia ina ua lona tolu, lona lua o aso, sa matou talatalanoa ai ma nai ou tei i le mai o le latou tinā. Ia, o le tala lava lena na fai mai e fomai, o le tala foi lena na matou savavali ai. I le taimi lenei, i le taimi mulimuli o Luisa i lona fale, sa ou asiasi mai ai. Tusa pe le mafai ona tautala, ae ta te iloa atu lava i ona foliga le naunau. E i ai foi le tausaga na tea nei, sa malaga mai ai le isi tuafafine matua o lou tama ma si ou uncle lea na uma atu nei lana molimau, sa matou o i le malaga maliu sa fai i Savaii. I le taeao lea, na o le tilotilo mai o Luisa, e le iloa e Luisa le mea lea e tupu, ua otegia maua e si ou uncle lea, na o le maligi o loimata ae le mafai ona fai mai se tala. O le mea lea, Luisa, manuia lau malaga. Aua e te popole mai i lau fanau, matou te faatasi pea i aso uma. Ia o sina molimau puupuu lea i le ma mafutaga ma le tina nei. Faafetai i lau susuga i le Taitai mo le avanoa. Manuia tele le afiafi. Soifua. Ia aumai se pati mo le Alii. E lelei le Alii, taimi uma, ia malo. E muai momoli atu le faafetai i lau susuga i le Tama, susuga i le Taitai o le Sauniga aemaise foi lou soatau ia mo le avanoa. E faamalulu atu foi i lea itu o le malu, leaga o le upu moni, o le Ekalesia i Vaitele, o le aiga. O le ala foi lea ua ou tulai mai ai, e le faavasega po o ai, e aiga uma lava tatou. Ae amata sau molimau mo le tina ia Luisa, faitau mai le tusi o Kenese. Maliu mai oe o lea ua faamanuia i ai le Alii. Se a le mea e te tua i fafo, ua uma ona teuteuina o le fale. O le uiga o le fuaitau lea, i lou lagona, e le tau molimauina le soifua galue o le tina ia Luisa. O Luisa sa tasi lea matafale faavae, 83, 84 lea e molimau i ai toafa na omai ai i Vaitele, O le 87 na matou oo mai foi matou i Vaitele. A o Luisa, ia o le igoa lea o Luisa sa faaigoa i na vaitau o Lois, Lois Lane. Ia, aua foi la o le a lava le ituaiga faamatalaga e fai atu i tina ia Luisa, e sau lava le tali. O lea foi e silafia lelei e lona tuagane ia Tauamaa, fai matou pese i le isi po, fiu e tau aoao le ia na iu lava ina fai le matou malologa. Ou fai atu ia Luisa, Luisa, o oe lena e sese ai. A e le maualuga lau i, ona e sau lea i le faasala. Ia, ae fai mai Luisa, na o le malolo lava, ou te le o pese ia outou, ou te pese i le Atua. O uiga ia o Luisa, e faagalogata. O se tagata e ese le aoga o le ola. Ae i ai taimi e te sue ai Luisa ona o se mai po o le a se mea e fia fofo, e te maua ai i le fale o le faifeau ia Luisa. O le masani lea a Luisa e uma loa ona tapena lana fanau i le aoga, ia ona sau loa lea e tautoaluaina si olomatua o Alaiumu, ona e usu Emau e ave le toatele o tamaiti aoga i le kolisi, o Malifa, o Leififi. Ia, e toeitiiti lava alu ai le aso atoa, ia ae ono ai lava si toeaina o Siliana i le fale, ia ae le mafai, o le uiga lea o le tina, o se tina e aoga. E talitonu foi o le ola na aoga e le gata i lona aiga, aemaise le Ekalesia. O se soifua sa tautua lelei, mafutaga, e le gata foi i lea o le autalavou. Tiga lava ona iloa e Luisa ua matua, a o le taimi o taunuu mai o faitala, na fai vaevae ai i vaega e fa le autalavou. Ia e manao lava Luisa e siva lava, e manao lava e le faavaivai. Ia a o lea ua maua tala ina ua gasegase lava ma ua faataotolia, ia faatoa tuu ai i ina le taulaumea o lenei tina i mea uma a le Ekalesia. Ia o lau tatalo ma lau tala, ia o lea tatou te talanoa i ia Luisa, ae ou te talitonu o Luisa la ua talanoa ma le Atua. Ia manuia tele lau malaga Luisa, e ui lava e lelei foi le ta mafutaga, ia I can call you an enemy. O le mafuaaga o sau tala, e leai sau mea e faia i luma e le iloa e lou tina. E uma foi au faatoesega e fai ia Luisa la e silafia lelei e Tiumalu ma Likou, pe a ua i ai foi ni mea ua ova foi se fiafia e malama le isi aso, ua oo atu le tala o le fesootaiga faatelevavave e tuai nei, a ua leva ona iloa e lou tina mea na fai i uma, i uma i le auala aua e mamao i tua le matou fale. Ia, e uma loa ta ita pe a toe sau foi ia Luisa fai mai, ia aua ne i toe ula mai ia te au, aua e uma lava ona ou taua au mea ia e fai i le loomatua. Ia ae talitonu, ia ua mapu atu le tina i aao alofa o le tatou Alii. Manuia tele lau malaga, manuia lau susuga i le Taitai ma le Soatau, manuia foi le Ekalesia. Faafetai. Ia, e muamua ona ou faatalofa i le Susuga i le Taitai, ia faapea foi lona Soatau, ia ae le gata i lea o le Ekalesia, ia ma le mamalu eseese o lo o aofaga potopoto mai nei i lenei itula aua le molimauina o le toe sauniga o le tina nei. Ia o au, ua ou tulai e fia fai sina molimau Na matou mafutaga ai foi ma le tina nei i le matou nuu o Vaipapa, pei ona taua e le molimau ua se tasi o fanau, ia o matou o tagata tutupu mai Vaipapa, tagata o le Uesetete, ia o matou matua o Solomona, ia ae omai nonofo i teine Samoa. Ia lea la e i ai matou nei, ia o au nei, o au o toatasi, o Likou le igoa o lou tama, a o Limalao le igoa o le tina i tua i Tiavea i Aleipata. Ia ua ou molimau i le matou mafutaga i Vaipapa, o matou o tagata matou te nonofo i Vaipapa, ia e ola lava i le faigaluega, e sali le popo, vele le vao, ia ma faaaooga ai matou. Ia matou nonofo foi matou o i aoga faifeau, ia a o faifeau ai le faifeau ia Alfaio, o le Elise, ia ma le teine tuai sa musu e ia Silika. Ia, ma te omai ai i Vaipapa, savali ma le vaveao e aooga i tulaga lua i Satapuala. Ia uma isi Satapuala, ia ua ao le itumalo, omai Vailuutai. Ia uma Vailuutai, ia faasolo i o le Ulumoega i Nuuausala, ae savavali lava e le o i ni taavale. Ia aua o tagata sa faigaluega i le Uesetete na aumai e faatoa laueleele o Samoa. Ia e i ai la tagata nei e i ai matou, ia ma o matou, tailo i nisi tagata, a o au, o lou faasinomaga lava Vaipapa. E le taitai galo ia te au mea na ou ola ai ma ou tupu ai. Oo tonu isa ma te aooga faatasi i tulaga lua, o atu o i aoga faifeau, aoga Aso Sa, aufaipese. O a mea e fai, e i ai uma lava matou. Ia o lea, ou te molimau atu ai i lenei tina, o se tina alofa e tutusa matou. Ia, a o au, ou te matua mamao ai lava, ou te le malamalama po o le a lona tausaga fanau, a o au, o le 49 na ou fanau ai, ia o ou tausaga ia ua i ai, e atoa nei lou 78 ia Oketopa i le aso 5. Ia ou te matua mamao ai lava, ae ou te faafetai foi i le Tama o le Lagi ua valaaulia le toatasi, ae tuua i tatou le toatele. Ia, e le mafai lava la ona tuumamaina ia Vaipapa, o le 1968, ia na ma teatea ai, na fai ai loa lou aiga ua ou alu i Savaii, ia ae nonofo ai i Vaipapa. Ua ou faalogo mai ua maua le latou fanua i Vaitele i le NPF. Ia ae te i foi ua alu ai alu ai ua maua foi e Tamauli, fanau a Tamauli Vaitele ua maua ai foi fanua. Lea la ua matou faatasi ai e oo mai lava i le taimi lenei. Lea la ua valaaulia e le Atua, ia lea ua matou toe faatasi i Vaitele. Ia e le mafai lava ona faagalo ia au Vaipapa, aua o Vaipapa o le matou faasinomaga. Ia e fia fai atu la sina viʻe o le matou nuu se i tou faafofoga ai. E amata mai i Savaii seia oo mai lava i Manua, tagata uma ua tau fesili po o Petelehema e talane sina uta. I alii e o tatau atu nei, o au lava e maua ai o le lelei, a o lou sue fua i o ma o sili ai lou malolo e pei o ma ataua o lou afalia Petelehema le aai na soifua le faaola e pei o ma ataua o lou atineia o Vaipapa lou suafa le laumua lea o faatoaga o le atikenu le ua uma na faamatala tofu lava latou ma o latou aoga o le a o le Atua na fai ai tatou uma o le ti o le tolu tasi paia o le Kakeriso Iesu o le Aola o le nuu Nasareta Petelema, le aai na soifua ai o faaola. Ia, o le sina tala puupuu lena i le matou mafutaga ma le tina ia Luisa. Ia manuia lava lau malaga Luisa, ia ae le gata foi, ia manuia outou, ia ae ola foi ia matou. Ia soifua. Ia, ou te faatalofa atu i lau Susuga i le Taitai, Tama Faifeau Faaleagaaga ia Muao ma le faletua, aemaise foi le Susuga i le Aoao Faletua. Ia, le paia ma le mamalu ua mafai ona tatou potopoto i lenei itula i ona tulaga faalupelupeina, aemaise foi o le aigaalii, tamalii ma failauga, o tina, le aiga paia, aemaise o fanau faavauvau ua tatou mafuta faatasi ai i lenei itula. Ia, ou te muamua ona ou faailoa atu foi lou nei tagata mo e le o iloa, ia o Mary Ruperake Petaia, o le isi igoa sa igoa ai le toeaina o Sapau Petaia i totonu o Vaitele Uta, sa matou galulue ai ma le tina ia Luisa. Ia, ou te faamalulu atu pe a faapea e umi sau molimau, ona e le mafai ona faapuupuuina i le tele ma le anoanoai o tala manaia e faamatala ai le mafutaga mafanafana ma se mafutaga fiafia ma lenei tina a o galulue ai. Fai mai Afioga Paia a le Atua o lo o i ai i le Efeso e 2, fuaiupu e 10 e faapea, Aua o Lana lava galuega i tatou, na faia i tatou ia Keriso Iesu, ina ia faia galuega lelei, na saunia anamua e le Atua, ina ia tatou savavali ai. O upu ua ou faamamafaina e faatatau i lenei tina Luisa, o galuega lelei uma. Galuega lelei uma sa ia faia a o mafuta faatasi i lenei olaga. O se molimau e amata mai i le tausaga sa taunuu mai ai ma galulue i Vaitele Uta, mai le taimi o le tama ia Emau seia oo atu i le tausaga e 2002, ina ua tuua le galuega i le galuega faafaifeau. O upu ia ou te faamatalaina ai le tina ia Luisa, o se meaalofa a le Atua na ia aumai mo lona aiga, o lana fanau, o le Ekalesia i Vaitele Uta, pei ona foafoaina mai ai o ia e lona Alii, ina ia faia galuega lelei uma lava a o soifua o ia i lenei olaga. O Luisa sa galulue faatasi i totonu o le galuega a le Atua, ma o lea ua taua e nisi i ana galuega ma mafutaga eseese sa i ai, mai lava i le autalavou, aufaipese, aoga Aso Sa, seia oo lava i le mafutaga tina. A o le isi mafutaga taua sa i ai Luisa, sa avea ai foi o ia ma Taitai Sili o le matou aoga faataitai lea sa faia i le vaitaimi o Faitala ma le tina ia Tausala. Ia, ma sa faaauauina ai foi ina ua oo mai le tama ia Fomai ma Fausaga fou. O se tina sa faamoemoeina tele i totonu o le mafutaga tina, aua o taimi uma lava, o le ao atoa ma le po ma le isi aso e sosoo ai ma nisi mau aso e sosoo ai, pei o Luisa lava sa fai ma ona nofoaga mau ia i totonu o le Ekalesia. O le faamoemoeina lea o Luisa, sa a maea ni mafutaga fai a le Ekalesia, e o uma lava le tele o tina ma i matou foi ona o galuega sa feagai ai, ae nofo lava lenei tina faamama mea uma se i tulou i totonu o le fale o le galuega, o fala, o laulau, o ipu, o teuina o ipu ma potu, fufulu ia uma ia se i tulou ia ulo o falai ma toe teu faalelei. O ia foi sa tuuina i ai ia ki o potu ia o le mafutaga a tina, a o avea o ia i totonu o le mafutaga. O le faamoemoeina lea o le tina ia Luisa i lena vaitaimi, ia o le taimi foi o Faitala, ia aemaise foi le tama ia Fomai ma Fausaga-fou. Ia sa i ai foi nisi tina e le i fiafia i le tina ia Luisa pe a tuu ai ki. Ia ai lava le vaega lea e le muamua o i le fale, ia ma le leai foi o ni feau e galulue ma fesoasoani ai i le mafutaga a tina. E le gata o le Ekalesia, ae sa fai Luisa ma tina i a matou fanau laiti. Taimi na sa laiti ai fanau, ia e ote i ai Luisa i taimi uma. O le isi ona uiga lena, e ote ma faatonu. Ia ae tiga ona ita e ote Luisa, ia ae omai lava fanau ona o lona alofa. Sa tele lona alofa, ia e ave i ai meaai a tamaiti i taimi na pe a omai fia aai. O le tele o taimi matou te faaaogaina Luisa mo a matou galuega i o matou aiga. Ia e le o le fia fai tavini, ae pei o ia lea sa faamoemoe foi i ai le faiga o matou galuega pe a matou o, ia e faigaluega. Po o le a foi le leva o le po, ia e oo ina matou momoe faatasi ma le tina ia Luisa, ia ae leai lava se taimi na te faapea ua faapea mai ai Luisa, ua ita foi Siliana i lou sau e umi. O lou talitonuga, ia sa tuu uma mai e lenei tama o Siliana ma si ana fanau iti le faatuatuaga o le latou taulaga lea mo le Atua, o le galuega ua faia e Luisa i aso taitasi i totonu o le mafutaga, ia ma so o se vaega o le Ekalesia. Faafetai ai ia Siliana ma le fanau i le loto fesoasoani sa i ai o le tina ma le alofa foi, e le gata i le Ekalesia, ia ae faapea foi matou fanau. O lo o alolofa mai nei tamaiti, nisi o i atunuu mamao, latou te manatua pea galuega lelei a Luisa sa fai i totonu mo i latou foi. Ua taua e nisi o tina, o Luisa o se tina faimea ona uiga malie. Ia e sao lelei lava ia le faamatalaga lea. A fai ni bingo a mafutaga a tina, aua o le taimi lena o bingo vili foi ia e fai, ia o le tele lava o taimi e lau bingo ai Luisa. Ia, fia malie loa Luisa faapea, o 75, ia ona tau lea o tausaga na o faatuai. Si loomatua lena pei e fai ai tala malie a Luisa. A o le P15, ia o tausaga na o Luisa. Ia pei o ona uiga fia malie lena sa i ai i aso ia. Sa faia foi le mafutaga a le autalavou po o se latou tausala ea sa fai i le tasi aso. Ia e fiafia lava tamaiti e faalogologo ma vaavaai ia Luisa pe a saasaa nei masiva, aua e le gata o ona aao, o ona lima ma ana taga malie, ia ae alu ai foi ma mata o Luisa, luga ma lalo, ia ma ona fofoga. Ia ua siva siva ia tina ia Luisa ma maea loa ma matou talie lava i ai, ae te i lava i le sau o le folafolaga a fomai, ia faagata ai loa i i ona fai ai ni siva leaga. Ia na gata ai i ina ia siva malie ia a Luisa. O isi taleni sa maua e Luisa, e E ese le fai mea silisili o Luisa mo le aufaigaluega a le Atua. Ua taua ia le fono i Malua, ia e sao lelei lava. O lana taleni lea o le falaiina o panikeke, tailo lava i ai pe i ai se tasi tina e maua le taleni lea a Luisa, ia o le faia lea o panikeke mafolafola. Atonu o lea ua tausami ai foi le tama ia Muao ma le tina, ia ta te fiu e fesili i ai, Luisa o le a foi le recipe o lau panikeke lea? Ia na o le fai mai lava o Luisa, e taitasi uma lava mea uma, tasi le susu, tasi le taseni fuamoa, tasi le falaoamata, tasi le suka. Ia ona ta nonofo lea ma faavasega, pe faafefea le tasi o le falaoamata lea, a o le falaoamata tele lava. Ia a o le manaia ia o nei na fia tausami, fomai ma fou i le afiafi o le Aso Sa, ia pe a matou eva i afiafi o Aso Sa, ia ua faapea, ia aami Luisa se i fai se tatou falai panikeke. Oka le manaia. Ia o lea ua maliu lava Luisa e le i faaali mai lava lea taleni manaia, taleni o le fai panikeke mafolafola, ae matua manifinifi manaia, ia salani atu loa i le siamu. O le isi ana taleni lea ua taua, o ia o le taulasea. E sao lelei, aua o tama malolo foi a le Pelake sa pau, o ia lea sa matua faaaogaina lenei taleni matagofie ma le manaia foi a le tina ia Luisa. Afai e oso lona maalili, pepe tino, tiga le ulu, ia ua ami ia Luisa, Luisa, Luisa lava. Ia o le lauti lava ma le vaai, launonu ia le fofo sa faia e Luisa. Ia sa oo mai foi ia te au le fofo a le tina ia Luisa i se tasi aso ua fai atu, ua ou fiu e inu fualaau. Fai mai, sau, sau o le faile gau, failele gau. Ia faaafa ai loa lau faaafu. Uma le faaafu, ia fofo loa ma lou tino. Te te i ifo i le isi taimi, ou faalogo mai Luisa ua ou tau aa. Fai atu, Susuga, ua ou tau mole. Fai atu, aisea? Fai mai, ia se ua e omia lou ua. Ia pei ua poloka ai lou ua, le mea lea e alu atu, ia o le tulaga lena sa i ai. Faafetai i le tina i le meaalofa taua sa avatu ia te ia. O se tina sa faasilisili ia te ia le aufaigaluega a le Atua. E pei ona taua sa avea o ia ma tausifono i le tele lava o taimi. A o faitala ma tausala i le lotu foi ia i po, ia ua tatagi le fala ia Luisa e fai le falai panikeke e faatali ai le faigalotu lea e o i ai. Ia e faapea foi ina ua omai fomai ma tina ia Fausaga-fou, e le misi le ti e faatali ai i le po ma le usupo i taeao uma e fai le kuka. E pei foi ona fai e nai isi o tina o lo o i ai i Vaitele Uta nei i le galuega faifaipea. Ae i ai foi le isi uiga manaia o Luisa e talasua ma le aufaigaluega pe a mafuta faatasi i mea a le Pulega. Ia, o se taimi ua sau Luisa ma se tray foi lea e aumai ai le taliga o faafeagaiga. Ia, ona ta faalogo atu lea ua faapea le susuga i le faafeagaiga, ia, po o Iosefa foi po o Fapaia, ia, le vaega lena i aso ia, se Luisa, ia vaai foi po o a na vai faataulaitu e i totonu o lau vai te i ua mai se isi. Ia, e le i tuumamaina foi le tina ia Luisa, e fai lava ma fai atu foi ana mea malie, ia ma ana talaula foi i nai toeaiina i aso ia, aemaise foi le tama ia Faauuga. Faafetai i lea galuega taua sa faia foi e lenei tina i totonu o lenei aulotu. Ia, o le galuega lea sa faia e Luisa se tinā sa faamoemoeina, sa ave i ai le faalagolago foi a tinā o le galuega i na vaitau sa matou mafuta i ai. Ia, faailoga ma fanau e o lo o alaala i lenei atunuu ma atunuu e mamao. Ia o lea ua outou faalogologo, tatou molimauina galuega lelei a le tou tinā sa faia a o mafuta i totonu o Vaitele Uta. Ia, a o se tuualalo foi lea ina ia faaauau pea galuega lelei sa faia e lo outou tinā i totonu o le mafutaga, aemaise foi o totonu o le Ekalesia, po o fea foi po o i inei po o alaala ai outou, ia faaolaola pea ma atagia i a outou mea fai galuega lelei a si outou tinā sa fai. Ia faamanuia tele le Atua ia te outou, aemaise o le aiga alii e ua faimalaga mai, ia ona o le valevalealofa i le tinā, ia faamanuia le Atua i le aiga alii, ia aemaise foi o fanau. Faamanuia le Atua i le susuga i le faafeagaiga ma le paia o lenei aofia, ia manuia ona o Iesu. Vivii atu ia outou i le Alii, auā e lelei o ia, e faavavau lava lona alofa. Lou agaga e, ia e faamanu atu i le Alii. O mea uma foi o i totonu ia te ia, ia faamanuina lona suafa paia. E muamua ona ou faafetai atu i lau Susuga i le Taitai faapea lou Soatau mo se avanoa ua mafai ona ou tulai e fai ai sina au molimau e tusa ai o le matou mafutaga ma le tina ia Luisa. Ae ia motu le pa, a ua malamalama foi le Ekalesia e uiga i lou nei tagata. O au, o le tama a faailoga a Siueva, o le tuafafine o Siliana, o le sa maupaolo i ai le tina lea o lo o taoto mai i luma nei. O lou igoa la, o Melenaite Siueva. O ou matua o Faailoga ma Siueva Gogo. O lou tinã o le Asaga i Savaii. O le tuafafine foi lena o le tamaloa lea sa maupaolo atu i ai le tinã lea ia Luisa. Ua ova samao atu lava Luisa i Savaii, ia ona o le aulelei foi o tamaiti o le motu. Ia, ae fai lava sina au molimau i le matou mafutaga, i o foi i Savaii i le aiga o si ou tinã, ia, po o le tamã foi o le fanau a Siliana. A o soifua le tinã lenei ia Luisa, o le matou mafutaga o se mafutaga fiafia tele, a o soifua ai tuaa foi o Siliana, ia po o le toeaina lea e igoa ia Tunufai ma le loomatua o Asoleaga. O si ou tinã la lea e igoa ai nei le ulumatua a Siliana o Faailoga, o le faletama lona lua foi lea a le tinã lea ia Luisa, ese mai ai i le isi vaega i luga atu, ou te le malamalama, se i vaeane le paia o le malumalu nei. Ia, o le matou mafutaga o se mafutaga e fiafia. A fai a matou faalavelave i Savaii, ia, e auvasa mamao atu lava Luisa ma Siliana, aemaise o le fanau, tiga le toatele o le fanau, ia, e lotulotu atu lava si loomatua, ona o pelega lava o nei mea o fanau, ia aemaise foi ia o se tinã e osi aiga lelei. O a lava a matou faalavelave e fai, e le misi lava Luisa. Ou te lagona e le iloa po o toe mumu lava Luisa i le isi taimi i le tele o faalavelave i Savaii, ia ae alu atu lava ona o le alofa ia Siliana ma le fanau. A o soifua la si ou tinã, ia po o si ou tuaa foi le tinã lea ia Faailoga, tele o taimi e talatalanoa pea lava le tinã nei ia i latou, ia te ia, o lona uso ma ona tuagane. Ia, e matou te fesilisili ai lava po o ai e matua a o ai e lona lua, a o ai foi e ui'i ia i latou. Ia, faamatalatala uma lava e le loomatua latou. Ia, na matou fesilisili lea i le soifuaga o le tina lea ia Luisa. Ia o i ina na matou malamalama ai, o Siliana o le lona lua lea o tane a le tina ia Luisa. Ia, ona matou faapea lea, aisea na toe nofo atu ai Siliana ia Luisa o lea sa fai muamua lona aiga? O mafaufauga foi lava ia faalelalolagi nei a. Ia, ae tali tina, ia, vaai outou fanau, ia ona pau lava. Ia ae foi ua lalelei tele le tina ia Luisa, ia ua toe see atu ai le tuagane po o le tama foi ia Siliana. Ia, o le vaitaimi la lea sa sauni ai le aso fiafia foi o le tamaitai ia Faailoga ma lana manuia, sa faapea ona malaga atu ai le tama ia Siliana i le motu tele i Salafai, ae nofo le tina ia Luisa. Talatalanoa foi i matua o lo o i ai le galuega. Ia, sa matou faalogo lava o faapea le tala a le tina, ia, a o le a se tapenapenaga a le tina foi ia Luisa ma lona aiga? Ia, e faasoa lava latou ia, a o la e lava matou te faalogologo. Ia, o ni uiga o Luisa i totonu o le matou mafutaga, o se tina e osi aiga, o se tina e loto alofa. Tele foi o le molimau ia ua uma atu, o se tina foi e fomai i tamaiti. E tele foi lava ina sulu mai ai matou le fanau a Faailoga, ia pe a oo ina mamai matou fanau aemaise foi o i matou. Ia, o le matou mafutaga mulimuli lava ma le tina lea ia Luisa, a ua tigaina ai le mai o le tama lea ia Siliana. O i ina na gata mai ai lava le matou feiloaiga ma le tina lea ia Luisa. Ia, sa faapea foi matou ailoga a toe maua ai se matou mafutaga ma le fanau a Luisa. Ia, ae faafetai lava lou loto i le Alii, ona o le tamaitai ia Faailoga, e ui lava ina ua leai lona tama po o se tagata foi sa tau atu i ai ia i matou, ia, ae osi aiga atu lava Faailoga ia te i matou, ona ai ona o le pito o lona tama. Ia, ae o Luisa, o se tagata foi loto alofa, o se tagata e toaga i mea e fai, o mea a le aiga, o mea a le ekalesia, aemaise foi totonu o le nuu. Ia, ae atonu e le lava sau molimau, ia ae ona o sina taimi lava sa matou mafuta ai ma le tina nei, ia pei o le ala lena ua ou fai ai sina molimau puupuu i lenei itula e faaleo atu ai se agaga o le faafetai tele. O i matou o le fanau a Faailoga, ia, e tusa ai o le matou mafutaga ma le tina ia Luisa. Ia, ae o le taimi nei, o le a faaiu atu lau molimau i lau pese. Ia, e matou te faatofa atu ai foi le tina nei e tusa ai o le matou mafutaga. Ia, ma lou faaaloalo lava. Ia. Ia, o le a faaiu atu lau molimau i le ma pese ma le si au tama nei, ia, ma lou agaga lava ma le faaaloalo. O mafutaga nei e lelei, le fiafia ua fai ma laei. O aiga e ola i le talalelei. Ae i ai aso e leaga e tiga uma ai o agaga o fuu mai i faanoanoa. Tagata uma ua tutu, o loi matau a le matu. Tangi au e faalu pe tangi masusu. Se itula o le toe vaai, le pai atu malofusi mai, tafaatofa sogita si e malaga ese ai. Tafaatofa sogita si e malaga ese ai. Ona o le suafa o Iesu, amene ma amene. Ia, faatalofa atu i le Suafa manumalo o Iesu Keriso lo tatou Faaola. Faatalofa atu foi i le Susuga i le Taitai ma lona Soatau, faapea foi le mamalu o le Aiga Alii, ia aemaise i tatou uma ua tatou potopoto e molimauina le sauniga muamua a le tina ia Luisa. Ia o au, ma te le i mafuta ma Luisa. O au o Victoria Luisa Roach Matuavao Cardew. Ou te fia molimau i le meaalofa a le Atua na tuuina mo Luisa, ae ma te le i mafuta ma Luisa. E muamua ona ou fai sau tala i le faatoa ou vaai ia Luisa i totonu o Vaipapa i le taimi o ou laitiiti po o le 6 i le 7 ou tausaga, masani ona matou o ai i Vaipapa e asi loomatutua ia o Litia, o Inosia ma Numera. O loomatutua na o tausoga o le tina o lou tina. Sa masani ona matou o ma te tafafao ma asi weekend. Ae te i ane ua maua matou eleele i Vaitele-uta ona ou toe vaai ai lea i le tina lea ia Luisa. E le o Luisa la lea ou te igoa ai, e leai, e pei ona ou fai atu, tulou lava, e le i mafuta maua ma Luisa, ae ou te fia molimau i le galuega alofa a Luisa e tauala mai i le meaalofa a le Atua na tuuina ia te ia, o le fofo lea o le faatosaga, ia ae le gata i lea, o ma'i o tamaiti. O au, e toaono lau fanau. O le toaono foi lea o au fanau, o le tina lava ia Luisa ou te sulu i ai mo le fesoasoani. Se i tulou lava le malumalu nei, aemaise foi o tama faifeau, ae sili le faafaigofie o le gagana e faafaigofie ai foi ona malamalama. O lau tama matua, foai mai le Atua e 1996. O Luisa lava na muamua lava ou sulu i ai i le taimi ua ou faalogoina ua aumai e le Alii se tagata mo au. O i ina na ou iloa ai o le taua o le meaalofa ma le matautia o le meaalofa a le Atua e tuu i le tagata, tuu uma i ai o mea uma lava e iloa ai ua atoatoa le galuega. So o se taimi lava ou te manaomia ai ua tigitiga lou manava se i vaeane le aofia, o Luisa lava ou te sulu i ai. Faapea mai Luisa, faatali, e le i taitai lava. Ia, ona alu ai pea lea faapena seia oo lava i le masina o le a finagalo le Atua e tuueseeseina ai ita ma le tagata fou, ta te toe sulu lava ia Luisa. Faapea mai Luisa, leai, e le i taitai pe se i ta le fia. O le taimi lava e tau mai ai Luisa, o le taimi foi lena ou te alu ai i le falemai, sao lelei. Ona oo mai lea i lau tama lona tolu, na ou alu e fai lau scan i le falemai, ae fai mai le falemai e masaga. Ae ou te lagona e leai, e le sao lea faamatalaga. Ona ou toe sau foi lea ou toe alu ia Luisa, Luisa faamolemole, se i tagu lava se i fofo fai mai le falemai o le malasaga, ae ou te le talitonu. Fofo atu Luisa ma Luisa, leai, e le se malasaga o lena e faalava le tagata. Ae e moi e sao lava, sao lelei. O le mea lena e te fia molimau ai i le atoatoa o le galuega ua tuu mai e le Atua ma Lana meaalofa ua tuu mai i le tina ia Luisa. O aso foi ia a o ou laitiiti ua faavae le Ekalesia lea i totonu o Vaitele Uta, o lea e i ai le meaalofa lea faapea o se tina e faafiafia, sao lelei. E i ai koneseti pe i ai foi faafiafiaga sailiga seleni i taimi o tau amatamata le malumalu o le Atua i Vaitele, e faafiafia ai lava Luisa. Ou te alu au e matamata ai. E faapea lau faamatalaga, tuai lava ona ou matua, tuai ona ou matua se i kava mea a le loomatua lea e fai mai. Ia atonu ua outou silafia ma outou iloa lou nei tagata. Ia, e i ai le isi meaalofa a Luisa lea o le fofo o tamaiti. Ua ou te i i le isi aso, o aso uma lava talu ona fai lau fanau, o Luisa lava ou te alu i ai, o le a le mai, o Luisa ta te sulu i ai. Ae ua ou te i i le isi aso i le alu atu o si tamaloa lea o Lisati, le toalua faailoga. Ua ou te i i le alu atu fai mai, fai mai le loomatua e te alu atu ma sau api ma sau peni. Ea, o le a le mea o le a fai? Fai mai e te alu atu se i tusitusi uma mai vai a tamaiti ma tusitusi uma mai fofo a tamaiti e te tago e fai, leaga o ia lea na e sau ai lava i lau fanau uma se i vaeane lava le mamalu. Ia ona faapena lea ona fai, na ou alu lava i ai ma le api. Aisea ua e manao ai ou te tago e fai lau fofo? E le mafai ona ou faia lau fofo lea o le faatosaga. Fai mai le loomatua, leai, ou te le pau lena o le mai e le mafai ona ou tuua i se isi, e le mafai foi ona ou tuuatua ia te oe, ona e faigata. Ma le isi mea, ia e tele lava ona lavelave, e le mafai ona… Ae o le a tusi uma atu lava vai a tamaiti ma fofo a tamaiti e te oe e te tago e fai. Ia ona faapena lava lea ona fai. I lou oo mulimuli lava ia Luisa ae ua faataotolia lona gasegase, o si ou tei mai tua i Mulifanua, na sau e ola mai i inei ae sau la ia matou. Ae paga lea, na ola i totonu o le taavale. Ia atonu o lo o silafia e si tamaloa Lisati. Na ou alu lava i le taavale lea na ola ai i totonu si ou tei ma ave i luga ia Luisa. Ua ou te i, ua ou te i lou… Ou te tapa atu le fesoasoani ae tau taitai mai le tina. O i ina na ou iloa ai ua gasegase Luisa ua le toe fetaui mo ia lea tulaga. E pei o lau toe vaai lava lena ia Luisa, a o lea ua faamanavaina e le Atua ana galuega. Ia, Luisa, faafetai lava mo lau galuega fesoasoani. Atonu e te le o toe lagona mai, ae o valevale alofa. Faafetai mo lau galuega fesoasoani ia te au ma si au fanau, aemaise foi o le galuega ua e tuu mai ou te faia. Ia ona ou faapea atu ai lea, afai tou te alolofa i a outou fanau, o au lea ua ou faia le galuega lea o le fofo o tamaiti. Ae a outou alolofa i a outou fanau, aua, aua lava ne i manaomia e se isi lau fesoasoani. Ia ma lou faaaloalo lava. Faafetai lava tama mo lou avanoa. Ia manuia lava tatou aofia. Tatou lototele ua mapu atu Luisa mai faigata ma mai o lenei olaga, ae ua tuua i tatou e toatele. Tatou faaauau pea le valaauina o i tatou. Ma lou faaaloalo, faafetai. Ia, ou te tulai lava ma le faaaloalo e faatalofa atu ai, ne i faapea mai po o ai lea, ia o au o Osovale, o lou tina Peleiuta, o outou ia e omai fafo. Ia ae ou te faatalofa atu i lau susuga Muao ma lou soatau. E faatalofa atu foi i le paia ma le mamalu o le tatou faapotopotoga i lenei taeao. Ia, a o le ala o lou tulai, ou te fia molimau lava ia Luisa. O au, na taunuu mai Vaitele i le 2000, Ae ou te sau, ua leva ona galue Luisa. Na ona ou taunuu mai lava ou sau loa i le mafutaga, sau loa amata loa ona ma galulue faatasi ma Luisa i le faiga o le galuega lea o lo o molimau nisi o tina. Aso na, e sau lava le tagata e teu lana falesa ma aumai ana ie, e sau. A o lena ua omai fai le falesa, o le ma galuega lea sa fai. A uma, na o le o atu lava tauai i tua i le potu, maua e omai gaugau ie faavasega, teu le fataipu, ma faasolo atu i o i le fale o le faifeau. Fai fono i Malua, o au ma Luisa ma Teo. E molimau lava le toeaina lea o Sapau ma Mary. Ta le 4 i le vaveao ae piki au e Sapau ma Mary. O le uma lava o feau i o ua uma laa moe, faatoa momoli mai au e lau fanau. Ou te alu ae fetagisi lau fanau, o la e foi e molimau Mati, tagisi i le auala, aemaise lava le tagi a le tagata lea o Pasene aua o lea e laitiiti. E tagi lava ma uu lou lima a o la e faatali lau pasi, leai ni taavale. Ona ou alu loa lea i Malua. A ou alu atu, ia e nofo lava lau teine e fai kuka ae fetulinai au e faifeau, tapena le fale, fai uma mea uma, pei lava o ia e matua ia au. Ia ou te alu lava e fai mea uma. Ia, ma galulue i le falesa, e soka ie, kaukau, fai uaea. E vaai mai si toeaina fomai i le isi taeao, oka le tamoe mai fomai, sii atu lau tapu, sau foi ia kaukau mai lau afa. Ae na o le nofo lava o lau teine e nuti ae tuli au e faala i le la. Ia o isi taimi, ua matuai ou tapena i uta i lou fale i le mamao, ou alu fai mai ai tagamea ou sau. A o le fai mea fiafia ia talie, e leai ma se faapea ma te faapea atu, o ai, o ai, o ai. E fai lava maua i ma loto mama ma le fiafia. Ma o foi fono, ma te fai mea fiafia lava e leai ma se isi e iloa ita i se tagata. Fai foi ma galuega, e leai se faapea ma Luisa, paga na o taua, pe ou te faapea atu, e fai lava maua tala fiafia ma le ma loto fiafia ma le malilie. Fai le bingo a tina i le isi aso, ae fai le faaaliga a tina lea ia Tau. E manaia ae fai fua ma paketi ma Luisa aua ne i toe totogia. Aisea? La e vaai le ma tautua, la e vaai aua e oo lava i bingo. O au foi ou te sau ou te lau bingo. Ia e ese lava maa e lau mai ese maa ou te laua. Ia talie, talie. Ia, o le ma galuega lea sa fai toalua. O le isi aso, vili atu fou, ae o aso na e leai ni auala taavale e laalaa mai foi. Sovale, o le a lau mea lena e fai? Sau, sau se i faapau le koko ua fia inu le toeaina i se koko. O lea ou te savia ou faapau le koko ae alu atu fomai otegia fou fai mai, fai atu o oe o le mamao le mea e sau ai le Sovale e tiai lona fale. E ala ona sau e malie ai lou loto, leaga o la e pisi Luisa. Ia ona fai lava lea, se i tulou lava, e la e le i malu le koko ae alu atu fou mai, ua fia inu le toeaina i se ipu koko, ae la e na ita nei i lou sau e faapau le koko. Ia ma talie ai lava ma fai. Ia na ona uma lava tapena uma au mea, teu le muru taulaa au i lou fale, ou te le fai ai, ou te savali lava au. O le ma mafutaga lava lea ma Luisa, aua a le saofia Luisa, o au, ia ma te faifaimea toalua lava, le taitai tuua ma te o toalua e fai ma tagamea, tapena le potu la e i ai uma ie ma sefe ma mea uma, faamaopoopo, tata, faamama, o ipu, o mea uma lava, fai ma le loto fiafia e leai se isi e ita i se tagata, fiafia lava. O lea ou te molimau ai i ou alofaaga i lou uso ia Luisa. Luisa, le ta mafutaga i totonu o le ta Ekalesia, ina ua e mai lava, ia ua le mafai ai ona ta toe faatasi, ia ua leai foi se isi e vaaia lau fanau, ae faafetai i le Alii mo galuega sa ta faia ma le loto fiafia ma le loto e tasi. Ia faamanuia foi le Atua i le paia ma le mamalu o le tatou aofia, ona o sina molimau puupuu lava lea, se i tau atu ai foi le maua galuega ma le ma mafutaga ma Luisa. O lou talanoa atu lea i lenei itula, ia alofa mai le Atua faamanuia i se taimi o le a tuua ai nei le tatou mafutaga, faamanuia i lau susuga Muao aemaise o lou soatau faapea le paia ma le mamalu o le tatou mafutaga ua tatou mafuta ai nei. Ia ma lou faaaloalo lava, faafetai. Ia, ou te manatu ua vela foi fala i lenei itula o le afiafi. Ia ae muamua ona ou Momoli atu lau faafetai i le Susuga i le Taitai aemaise lona Soatau ona o le avanoa foi ua tuuina mai foi i lou nei faatauvaa. Ia ae ua ou tulai atu mo sina molimau foi i le tuafafine. Ia mo le silafia, o au o Tafitaua Likou, o au e uso ma tina ma Luisa. Ia, ua uma atu ia molimau a le tatou tele o le vaega a le aiga aemaise le tatou Ekalesia, uiga lelei ma uiga tausaafia foi o lenei tina. Ia, ae ou te fia molimau atu foi au ia i le matou mafutaga i le matou aiga. Ia, ou te ola ae i lou laitiiti, sa ou faapea au ma manatu, ai o Luisa o si ou tuafafine moi lava. Ona sa i ai le taimi ou te ola ae, e nofo Luisa ia matou, ae nofo le isi o lou uso ua maliu e igoa ia Isaia, ia Lesa ma Puavasa. Ia, a i ai ni fesuiaiga a loomatutua ia i laua fanau e tausi e le isi fanau a le isi. Ia, na alu ai lava ia lea, tupu ae lava ma ou vaavaai i le faiga o matua i Luisa, e lelei o le faiga o matua i Luisa, o le matou nuu foi i o i uta i Vaipapa, pei ona taua e nisi o tuafafine ua uma atu. Ia, o le pitonuu lena a matou e pei e faalelava le tala i le suavai, e faalagolago i le timu ma e faatali ai vai e fai ai mea tausami ma taeele ai. Ia o matou la i lena vaitaimi, pe toaono tamaiti, matou vaai matou i Luisa. Ia o lena toaono, pe tasi lava le paelo vai e faataele ai matou e Luisa, ia ae taufai mama uma. Ioe. E manao lava e soona faatauga le vai. Ioe. Ia, o le tulaga lena na i ai. Ia, a oo foi la ina ua ona ua fai ni a matou meaai foi, ia pei o si teine o Luisa e faasoasoa matou meaai ma... Ae te i ua alu ai alu ai le matou mafutaga, ua ou vaai atu, ua ese le mea ua agai i ai Luisa. Ua toe oo foi Luisa i ona matua, ae toe foi mai lau tama o Isaia ia matou. Ou te le iloa foi po o le a le mea ua toe misa ai lou matua, ia mafua ai foi toe fevaevaeai matou i lena vaitaimi. Ia, e alu lava la Luisa i ona matua, ae o mea uma e fai e lou tina, pe o ni taligamalo a matou e fai, po o a ni mea e fai o le lotu, e agai e le misi lava Luisa, o Luisa e faamoemoe i ai lou tina i so o se mea e fai, so o se mea e fai e le matou aiga. Pei o si teine o Luisa e faamoemoe ai i ai. Ia, e pei foi la ona taua e le tele o Luisa i ona i matou fanau, e leai lava se tamaitiiti o matou fanau e le i fofooa e Luisa o latou tino a o laiti. O le mai mai lava o lea tamaitiiti ta te popole vale i le ave i le falemai po o le a, ae na o le sii atu lava e Luisa, ia na ona faalautia e Luisa ma le apavai, ia ua toe lou mai latou malosi. O le tulaga lena e ese foi le lelei o fomai o i ai tatou Luisa i... Luisa so o se ituaiga mea e agai i ai ana fofo. O isi vai o Luisa e pei ta te le talitonu ai, ia ae a tafaatinoa lava e matuai ota malosi ai lava. Ia o ai mea nei o fatuesi e a le gasegase o lou manava avatu ae le malumalu. Po o le a le faaletonu o lou manava o la e tata, ae na ona fai mai lava o Luisa, valu fatuesi papae. Ia, o le valu la lena e pei lava e Ke iu mai i le falemai pe a e aua e le mafai lava ona toe tupu se mea ia oe pe a oo ina e... Ia, a o nai tama na a tau mai Luisa e pei e le talitonu foi lele. Faapea po o le a lenei mea se, ia ae fai atu ota malosi i ai. O le tulaga lena e i ai, ia, o le tele o mea na ta fia molimau ai, ia, o lea ua uma ona laulau atu e nisi o le tatou faalapotopotoga i lenei itula afiafi, i uiga lelei, uiga tausaafia foi o lea tatou Luisa, ma ona uiga faimeamalie. Ia, o uiga na o Luisa e le mafai ona faagaloa. Ia, o le isi mea i teine ia o Luisa o le mea o le talatama foi lea i aso ia o matou laiti e tagi atu loa ia tofa i se isi, e fai lava tuliga ma Luisa seiloga ua maua ta ita faatoa uma foi. O ita tele Luisa ae fasi e se isi ia lana tuagage la o tofa. Ia, pei o sina tau molimau puupuu atu lena ia Luisa ma le matou mafutaga. Ae ia alofagia e le Atua lenei afiafi, ia iu ma le manuia le tatou mafutaga. Alofagia foi e le Atua le susuga i le faafeagaiga ma lona soatau, faapea le paia ma le mamalu o le tatou aofia i lenei itula afiafi. Ia sina molimau puupuu atu lena ma le faaaloalo tele. Faafetai. Ia, e faatalofa atu i lau Susuga i le Taitai o lenei vaega o le afiafi, aemaise foi le paia ua mafai ona sao mai. Ia, e fia fai ai sina molimau puupuu e le umi. Ia, e uiga foi i le tina nei o lo o taoto atu. Ia, o le mau e tina o se tasi o tina o se faitau pi, faiaoga faitau pi mua lava lea i totonu o Vaitele Uta i le faiga foi o mea nei o aoga faifeau, aemaise o aoga Aso Sa. Ia, o lau au lava ia faiaoga Aso Sa lea, e matuai ou fiafia ai lava. E i ai se tasi aso na fai ai foi lesona o ia taeao o aoga Aso Sa. Ia, e uma loa ona fai le lesona faapea lea o le olomatua, “A o le a se aoaoga, a o le a se aoaoga e te maua mai lea tala?” Ia, tasi lava la ta tali, “Ia, tatou pei o Iesu le alofa i tamaiti.” O nisi foi la uso foi o matou nonofo faatasi, matou auai uma i totonu o le aoga Aso Sa, e uma ona fai la ta tali, sosoo atu lava le tali lea e tasi e isi tamaiti ia e sosoo atu, ia, te i le lave o le ta a le loomatua o Leulu. Ia lena ua tasi lava le tali lena tou te fai mai ai, ae a pe a se i sui mai se tali se i tali mai se isi. Ia pei o se molimau lena e tusa ai ma le tina, o se faiaoga Aso Sa, faiaoga aoga faifeau, ia sa aoaoina foi le poto ma malamalama, ia amata mai lava i le faitauina o le Aatu, ia seia uma lava le pi ona faitau. Ia e manatua ai pea le tina i lea foi galuega sa feagai ma ia i totonu foi o le Ekalesia. Ae fia usu sina au pese ou te molimau ai ma faamausiliina ai foi lau mau e aualofa ai foi i le tina ia Luisa. Ia o lau pese, talu ai ona o au ua liua i le lotu Metotisi, ia e usuusu atu ai sina pese lea e aoga foi ia tatou, ia aemaise le malaga foi a le tina. E Alii e lou Atua, afai o lo o e saunia, ma ua fia foai fua o lou lava manuia, ina ulufale mai ta te faatasi ai. Ta te faatasi ai ia e pule ia te au i mea uma ou te fai ia e pule ia te au i mea uma ou te fai. Faafetai lava mo lou avanoa. Ia, o le avanoa pe a, ia, susu mai. Mau lea e fia fai mai i fafo i atunuu mamao, ia lea la o le a silasila i ai ma maimoa ma faafofoga i ai i le taimi lenei. Tuua le mafutaga i lenei lalolagi, tatou te talitonu o tatou o tagata lotu. Matagaluega ma le Matagaluega Sili ia tatou, i uso ma tou fanau, faapea foi le tuagane, o outou uma i Samoa. Ia, ae faamalie atu ua le mafai ona ou oo atu i le mea, lea foi e mafatia foi ma'i o le tino, lea foi e le iloga lava le malosi. Ia, ae ou te alofa tele atu mo outou, aemaise o le uso ua tuua le mafutaga o lenei lalolagi, aemaise o lana fanau ma fanau a lana fanau. Ia maua e outou loto tele, faatuatua i le Atua. O le iuga lava lenei o lenei lalolagi o lo o tatou i ai, a oo mai lava le valaau a le Atua, ia ua tatou tapena ma sauni. Ia maua e outou le faamafanafanaga sili mai le Atua, ia outou tatalo, ia maua se nofoaga tumau o le uso, ia po o le tinā foi, mo lona mafutaga ma lona Tama i le lagi. Ia aemaise o i tatou uma, ia maua e tatou le faamafanafanaga sili. Aua e leai lava se isi e fai sona loto, fai lava le pule a le Atua ia i tatou i lenei lalolagi. Alofa atu tele ia outou sia, faafetai ia te oe le uso. E ui foi ina moko i ma'i o le tino, ae loto tele lava ma e mafuta atu, ia aemaise foi toafa. Ua avea lava oulua ma sui o tatou i lenei mea o tatou nonofo ai, ia aemaise o tauamaa, ia outou loto tetele. Ia lea foi e tatalo atu lava mo outou, ia amata e le Atua sauniga uma o totoe o le uso, ia faaiu foi e le Atua mea uma, a o faatasi mai Lona Agaga ia outou, ia maua mai outou loto tele. Lea foi matou nei ma fanau o lo matou i ai nei, o le mafai ona auai atu, o le maua foi au ma'i o le tino. Ia ae o le a tatalo atu lava mo outou, ia faamanuia le Atua i mea uma o le a outou feagai ai i toe aso o tatou uso, o le uso, ia aemaise o si ana fanau, ia faailoga ma fanau, ia pea foi ma le failauga ma Faataoto, latou uma lava fanau, ia aemaise taliae, ia ma Tina, Abel, ia e na i ai le agaga o le Atua e faamafanafanaga ia outou, lototele, o le Ia ma Isaia, Isaia, ia, ia ua leai lo outou tinā, ua leai foi se tatou, ua leai se uso foi sa faamoemoe i ai matou nei i mea uma i Samoa. Ia, ae tautuana ma outou na ua atu i Niusia ma, ma Vai. Ia, ia maua e outou le agaga o le fiafia. Tuufaatasi atu o tatou agaga ma o tatou loto i le Atua, o le Atua e pule ia i tatou. O le ola e pule le Atua i le ola. Ia taunuu manuia fuafuaga uma, aua le faamoemoe o toe aso o le uso. Ia taimi foi o le a toe faamoemoe toe taliu mai foi nei, ia maua se faigamalaga manuia, ia tatou feiloai ma maua ai foi nisi faamatalaga ma nisi foi fuafuaga uma. Ia aemaise o le toe i ai i Samoa. Faafetai i le Atua ua taitai filemu atu outou, outou feiloai foi ma nisi o, ma nisi o fanau. Faalototele ia i latou, ia aemaise faailoga ma le fanau sa mafuta ma lona tinā. Ia aemaise foi ia fanau sa i nei, na taulai ma Tina. Ia i ai le agaga faamafanafanaga a le Atua ia outou. Ia, taita foi ia ua ta te fia alu atu, ia ua le tusa foi ma le malosi. Lea foi maua foi ma'i o le tino. Ia ae faafetai i le Atua i lana faamalologa. Ia lea e maua le malosi. Ia ae talosia ia maua sona nofoaga tumau, tatalo i le Atua ia maua sona nofoaga tumau i lagi. Ia maua pea e ia le fiafia sili i luga. Ua uma atu foi tiga o lenei lalolagi, ia ae faafetai. Amuia foi na ia ia ua valaau le Atua a o tele ana galuega lelei, le gata i totonu o le Ekalesia, ia totonu o tatou aiga. O ia lava ua avea ma limataumatau o le tatou aiga, mea uma sa i ai i Samoa. Ia aemaise le taimi a o soifua tatou matua, ia o ia lava lea, leai lava se lima mavae i mea o le tinā ma le tatou tama. Ia ua tauia foi lona ia galuega, tauia e le Atua ana galuega. Tele foi nei tausaga ua auauna ai o ia i totonu o le Ekalesia, aemaise o totonu o tatou aiga. Ia alofagia toe taimi o le uso, ia aemaise o tou tinā, maua e outou le faamafanafanaga sili mai le Atua, ia loto tetele, o le iuga lava lea o lenei lalolagi. O le taimi foi o le a faaiu ai ia sauniga uma o si outou tinā i le uso ia i matou, ia ia faatasi le Atua ma outou. Ia, e Manatu ua tele le oa ma le tamaoaiga ua tatou faasoa i lenei vaega o le afiafi, faatatau i le soifua o lo tatou tina ia Luisa. Ia, a tagai i le polokalame, e uma loa avanoa o molimau, lauga loa. Ia o lona uiga, e le faitauina se Tusi Paia. Ia, e leai se avanoa o faitau ai le Tusi Paia i le tatou polokalame, o lona uiga, o le a le faitaua foi se tatou Tusi Paia, leaga o lea e sau i le molimau, uma loa molimau, lauga. Ia, o le lauga i le Suafa mamalu o le Atua le Tama, le Alo ma le Agaga Paia. Amene. Fai mai le Salamo lea sa ou amataina ai le lotu i lenei aso, Salamo 90, “Ia e aoao mai ia i matou, ina ia matou iloa ona faitauina o matou aso.” Salamo lena na tusia e Mose. Ia e aoao mai ia i matou ina ia matou iloa ona faitauina o matou aso. O le uiga o lena mea, o le taimi lava e soifua mai ai ma fanau mai se i tulou lenei lalolagi, ua amata foi ona faitauina ou aso, tau i le aso e te maliu ai. O lea la e fai mai le Salamo, le Atua e aoao mai ia matou iloa faitau o matou aso. O lona uiga o lena mea, ia matou iloa ola ma soifua faatatau i aso ua e aumaia mo i matou. Ona ou aumaia ai loa lea o le Failauga e Fitu, tusia e le poto Solomona, fai mai le mau a le Failauga, e sili ona lelei o le tauleleia i le suauu lelei, ma le aso e oti ai e sili le aso e fanau mai ai. O le a le uiga o lea mea? Suauu o mea e taugata, tu ma aga la atunuu, o mea e taugata. A tatou faitau i ai i le suauu sa faaaoga, lea e faaaogaina e faaigoa e le Tusi Paia o le nato tautele, lea na uu ai e le fafine ia ao o Iesu, fai mai e tusa ma le totogi o le tagata faigaluega i le tausaga atoa, tau o le suauu. O mea e taugata. O lona uiga, o le tagata e i ai suauu, o le tagata e tele tupe. Ae fai mai ia le poto, e sili ai le tauleleia i lo le suauu. E sili le tauleleia i lo mau tupe e tele. O le a le anoanoai, fia le tele o au tupe, sili le tauleleia. O le mea lena e fiafia i ai le Atua. O le mea lena e ala ai ona fai mai Mose, aoao mai matou ina ia matou iloa ona faitau o matou aso. Ia fai mea lelei, fai mea e tusa ma le finagalo o le Atua. Manaia le fuaiupu lea le tusi a Failauga, le aso e sili le aso e oti ai i le aso e fanau mai ai. Aisea? Aua o le taimi e te fanau mai ai i le lalolagi, e leai ma sau feau ua faia, leai sau galuega ua faia. A o le taimi e te maliu ai, ua uma ona fai au feau, ua tele au galuega ua fai. O le galuega la lena e faamasinoina ai oe i le taimi e valaau mai ai lou Matai. Sili la le taua o le aso e te maliu ai ma e sauni e te alu, aua o le aso lena e fua i ai le mea e te alu i ai. O a au galuega sa fai, e fua i ai le mea e te alu i ai. Pe e te alu i le lagi, pe e te alu i Seoli, e fua i le taimi lea sa e i ai i lalo nei. E tatou te saafiafi ai nei o tatou tagata ua maliliu ma tatou faia a tatou tatalo ma faapea, ia maua se nofoaga mau o lo matou tina i le lagi. O le taimi lea e fai ai tatou saafiafiga, ua tuai. Tatou saafiafiga lava na ia, a ua uma le aso na tau ai le faamasinoga o le tama ma le tina, fai e le Atua. Tatou te fiu lava la tatou te fai atu, ia maua se nofoaga mau, afai lava e leai, fua i ana galuega, o lena. Ae le aveeseina ai o tatou saafiafiga ma moomooga ia sao o tatou tagata. E pei ona fai mai le Tusi Paia, sili le aso e te oti ai i le aso e fanau ai, aua o le aso e te oti ai, o le aso lena e fua i ai lau faamasinoga i au faatinoga a o e i ai i le lalolagi lenei. Lea foi la e sosoo mai ma le fuaiupu e 2 o le tusi lava lenei, fai mai, e sili ona lelei o le alu i le fale o i ai le faanoanoa i le alu i le fale o fai ai le tausamiga. Aua o le iuga lea o tagata uma, e manatua foi e le tagata i lona loto. Fai mai le poto, sili le alu i le fale o i ai le faanoanoa, le fale lenei, i lo le alu i le pati. Aisea? Aua foi o le fale lenei tatou te talanoa ai i le ola faavavau. O i tatou te toe tomanatu i tua ma tatou faitau i tua le malaga mai o le tatou tama ma le tatou tina, o se uso, o se tuafafine, tatou te toe tomanatu i tua, aoaoina ai tatou. O le tagata ua maliu, ua alu. O tatou nei, e aoga le sau i i e aoaoina ai, ma e tomanatu ai i le aso, se aso o i luma e te alu ai foi oe ma au. E leai lava ma se isi e talanoa i se pati o faapea, oi, manaia le ola e faavavau a. E leai. A fai pati, na o mea pati lava mea fiafia e talanoa ai. O le mea lea na fai mai ai le poto, e sili le alu i le fale o i ai le faanoanoa, nai lo le alu i le fale o fai le tausamiga, fale o fai ai pati ma faaipoipoga ma mea faapena, sili le sau i inei. E manaia le faaupuga le faaiuga lona fa, aua o le iuga lea o tagata uma. E manatua ai foi e le tagata le ola i lona loto. Vaai la i le manaia, a? Tou omai loa i inei tatou talanoa loa i le ola e faavavau, tatou savaliga ma le mea tatou te oo i ai. O le mea la lena e manaia lo tatou omai i inei, a o tatou i ai i le lalolagi lenei, toe aoaoina ma toe fuataina ai tatou i le savaliga. Ma tatou manatua ai, fai mai le aposetolo o Iakopo, o le ola lenei pei lava o le puao, na o se taimi laitiiti lava i le vaveao e aliali ai ma mou atu. E faapena le soifuaga ma le ola o tatou, pei lava o le puao, e puupuu e saasaa. Faaaoga lelei le taimi lea, fai le finagalo o le Atua. Ia, tele lava o tatou e galo ai ia tatou le taimi e valaau mai ai lo tatou Matai. Galo ai ia i tatou e tatou te o ai i lo tatou Matai. Ae o le taimi la lenei e faamanatu atu ai ia tatou. Faamanatu ai ia i tatou, ia, tatou manatua le tala foi lele ia Lasalo ma le mauoa. Fai mai sau Lasalo e fia ai i meaai a le mauoa, ia, e le alofa i ai. E oo lava i ana meaai na fafaga ai ana taifau. Ina ua o i le lagi, alu atu loa Lasalo ua alu i le fatafata o Aperamo ae alu atu le mauoa alu i le mea vevela. Ia, fai mai laia o le mauoa lea i ia Aperamo, e a pe a malie mai, se i alu toe alu ai i lalo e tau atu i tagata ia i lalo, i ou uso ma e tau i ai le mea lenei, e moi le mea lenei. Aua le tala a Aperamo i ai, a la e i ai Mose ma le au perofeta la e i lo la e tau ai i aso uma. Ia, lea e tau ai i aso uma. E le talitonu lava. Ae na ona alu atu lava i luga o vevela, fai loa e Aperamo, e mafai ona ou toe alu i lalo se i toe faasao mai lau sau? Ua tuai. O le mea lea, ia, e aoga lava mo tatou i lenei taimi. Tatou o lo o i ai pea le soifuaga lenei, ia, faamanatu mai ia i tatou, ia tatou manatua le Atua. Fai le finagalo o le Atua, mea e fiafia ai le Atua, o mea na e fua i ai lo tatou oo i le ola e faavavau. Ia, manuia lau malaga Luisa, e pei lava ona ou fai atu, o matou moomooga na ma o tatou saafiafiga. Faamasinoga ia, pule lava le Atua. Ae le aveesea o tatou saafiafiga, tatalo pea ina ia manuia le malaga a lo tatou tina, maua sona nofoaga mau. A o tatou nei, tatou fuataina le ola, manu o maua le avanoa, ia ona o tatou maua lea o le fiafia i le ola e faavavau. Ona o Iesu, amene. Tatou pese i le Atua i le pese faaiu, lea e faaigoa i i, o le pese faaiu, ia ou te le iloa po o le a le pese faaiu. Ia, tiai ia le fefe, soia le faavaivai. Ia, tatou pese faatasi. Thank. ma le filemu o lau afio le Atua lo matou Tama. E alofa silisili ese o Iesu Keriso le Alii ma le Faaola e toatasi, mafutaga le motia ma lau afio Agaga Paia, tumau maia i o matou luga, luga o lenei aiga faanoanoa aemaise foi o i matou uma lava, nei ma aso uma, e oo i le faavavau, faavavau lava. Amene.